kuha ni Benicio. I-deal ko to, ha? Oh, Magic sige. to, magic. Alam na alam ni Benicio. Venice, ano to? Golden oil. Very good. What's this? Turkey. Very good. What's this? Mike. Very good. Cinderella. Opo. Ano to? Turkey. Very good again. Ano to? Sabago. Ano sa... Ha. Very good. Ano to? Lala Angel. Ano to? Lala Angel. Hindi, alam mo to. Alam mo to. Lala Angel. Hindi, alam mo to. Kinapi. Very good. Ano to? Seraphim. Very good again. What's this? Um, Alam mo to, alam mo to. bird. Oh, okay, consideration bird na yan. Ano to? Lala princess. Gold. Sila princess. Good. Very good. Ano to? Lala Kuya Kim. Oh, kila Kuya Kim. Crocodile. No. Wrong. Dayung. Kuya Kim kasi. Crocodile. No. Dayung. Turtle. Title. Ano to? Guinea pig. No. Puppy. Bobby. Ano to? Hamster. Hindi. Correct pronunciation. Anong? Hamster. Anter. Hamster. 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 Very good. Ano to? Lala. Ano to? Lala. Ano to? Bed. Ano to? Ano? Chicken. Bean. Oh, chicken na. Dayung. Bas. Sabay. Dito May chicken ako. May chicken. Bean. Ano to? Ano to? Chicken. Oh, chicken nga. Ano to? Dog. Oh, ano to? Guinea. No. Ano eh? Guinea. Hindi. Alam mo to, alam mo to. Ano to? Guinea pig. Hindi. Ra. Rat. Pronounce mo. Ilakas mo. Rabbit. Very good. Bebe. Oh, ito. Pigeon. Bebe. Ano to? Come. Bebe. Ano to? Bebe. Ano to? Parrot. Bebe. Very good. Ano to? Lala princess. Bebe. Ano kila princess to? Ano? Lala princess. Ano nga? Ka. Bebe. Princess ka Ito. Lala. Bunny. Bebe. Ano to? Lala bunny. Ano nga? Bebe. Alam mo to? Ano to? Papa, feeling rock, dog. Bebe. Ano to? Bebe. Ilakas mo. Very good. Ano to? Sheep. Bebe. Ilakas mo. Sheep. Very good. Bebe. Ano to? Gabay. Sa English. Alam mo to sa English eh. Gabay. Ano nga sa English? Isipin mo. Ano sa English? Alam mo to eh. Ilakas mo. God. Horse. Horse. Gabay. O, sige na. Very good. Eh, dito na tayo magkakaalaman na. Oh, magkanta ka daw. Asan ba yung mic mo? Oh. Asan yung mic mo? Kunin mo, bilis. O, kunin mo na ba ang mic? Hi mo.
Kunin mo yung mic. Bilis! Ang bagal! Ang tagal! Ayan, doon. Oh, hawak. O, game dyan ka. Kung magtansok ka, ha? Upo ka lang kasi para yun sila ate pag kumakanta, nakaupo lang sila.